Und wir setzen jetzt zum U-Boot. Zum U-96. Major, geil. Why are we not yet ready to depart? My apologies, Herr Oberführer, but the weapons loadout on the new torpedoes is taking more time than originally anticipated. I don't have time for this nonsense. I have important business to attend to. This boat leaves for the X-Labs within the hour, torpedoes or not. Is that understood, Major? Perfectly, Herr Oberführer. War das der Oberdepp? Alter, wie war der Obi? Mit 17 Lebenspunkten. Der beste Plan seit langem. Wunderbar. I see you finally fixed the elevator. Oh, du. Und schön gelegen. Da sind die Medikits. Wer rennt denn rum? Wo hier? Pass auf. Die Dinger anzeigen, schön. Rund Nazi kennenlernen. Oh Scheiße, da ist zu. Jetzt ist uff. Keine Panzerfaust? Dann los doch. Wer ist hey? Hey, nix, hey. Einig halt. Pass auf, was müssen? Wieder rumfummeln. Ja, Mann, da fliegt der Hut. Aber im Moment geht's ein bissel, gell? Mit den Medikits. So, lass die springen. Wenn die springen gern. Pass auf, was für Suppen ist denn das? Und Kraut, bist jetzt wach? Wahrscheinlich, oder? War der wach? Oha. Waren nicht deine Eier? Sorry. Wollt ich gar nicht. Tut mir gar nicht leid. Aha. Ich seh ihn schon. Und? Duell gewonnen, gell? War ich schneller. Zur Abwechslung. Weil der Plan war ja, ins U-Boot zu kommen. Wahrscheinlich. Schreibt er zumindest. Da ist der Ramit. Meter Springer. Wahrscheinlich, oder? Hey Bruder, kennt mich noch? Noch nicht, gell? Aber gleich. Wenn ich da reinkomm. Oh Gott. Kann grod ein bissje dauern. Wer bist du? Du, wart einmal. Halt einmal durch. Hey, jetzt. Er war der Cowboy. So, da geht er wieder runter, gell? Ja, Baby. Der Revolver hat gehalten, aber die Tasche halt doch. Besetzt. Wobei, vielleicht war er auf der Suche nach einem Date. Wobei, die Auswahl bescheiden, gell? Warum kann ich denn dabei? Und? Überzeugt, oder? Oh Gott, was ist das, ey? Also, Mann, das wird wieder lustig. Weil ich sag, mit dem Tanzen wird er nicht aufgelegt, ey. Wobei, ich holt ja nichts aus. Alter, was haben wir da? Und da krieg ich die Venom. Geil. Eine Minigun. Oh, die sparen wir auf. War das der Plan? Wo mehr du? Ja, Kumpel. Willst du streiten? Ja doch. Bin der Streitlöser. Junge, Alter. Der springt in die Schnauze. Ein Schnauzenspringer-Nazi. Ja, ich sag mal, wenn die Hunde kommen, kein Problem, gell? Da ist er mit. Und das da? Wo ist der Stuhl? Ja, Kumpel, jetzt kennt mich. Bei der Dildo. Wenn ich das aufmache, hat der was? Nicke, unten drin. Da kann der schmorren. Dein Leben lang. Und dann bin ich wieder da unten. Scheißdreck. Wo bin ich hin? Der war hier. Von da bin ich gekommen, gell? Oh, Scheiße, ich kenne mich nimmer aus. Geh mich zurück. Des Knöpfel do. Ach so. Oh, do muss ich do eine. Geh nit widder. Was soll des sei? Außer jeder Depp. Pass auf, do muss noch irgendwo e Türchen sei. Wo ich noch nit drin war. Was sagt er do? Ja, braucht er vielleicht, wart emol. Braucht e Bömbchen. Der fix. Bleib uff. Wo hab ich den do? Schaut nix aus. Oder? Noch emol eine. Sure I heard something. Du, geh, Kumpel. Was ist los? Ja, Mann. Der Telefon is hie. Aha, das is gut. Dort war es gut, wo die Granaten fliegen. Aber der Radius der Granaten relativ gering, gell? Der fix. Denge. Meine stolze Energy. Ja, die is hinüber. Ja, genau so. Do eine Leiter. Und do ein Kammerl. Der fix. Hey, du Bengel. So, do haben die Buben schon mit Torpedos. Aha. Man kommt der Sache näher, tät ich sagen. Aber die Frage, die Leiter oder der Weg? Hey, das hier. U96. So, jetzt hat er das Fandel geschossen. Dieser Frevler. Und der Kasperl? Sorry, what? Hey, sorry, man. Campi, du. Eher nit, oder? Hey, Lumpe! Ich komm jetzt. Bin ich grad so weit. Aber do is uff. Ja, ich sag mir die große Runde, oder? Pass uff. Medikits, kemmt mer genau richtig. Die Munition genauso. Aber wie komm ich nummi? Ey, wenn ich do spring, wie guter Plan. Geht dir des aus? Oder siehst du en annern Weg? Ich sag dir, des geht. Ja gut, geht doch. Kleiner Kratzer. Den verkraft ich schon. Und die Knaben, wollt ihr euch vorstellen? Mit der Obermacker, wo is er? Bin ich do unten? Na, drum wollt ich. I will not divulge any information to you. They're going to Norway. The coordinates are 67 degrees north by 16 degrees east. Well, Jack, Agent Blazkowicz is certainly full of surprises. There's no denying that. No, sir. Of course, I always knew he was resourceful, but I never imagined he had such expert interrogation skills. Well, from BJ's interrogation of the officer, we now know the approximate location of Death's Head's so-called X-Labs in occupied Norway. What have we learned from our defecting scientist? Well, unfortunately, not as much as I'd hoped. He was pretty badly shaken when we got a hold of him, and he still hasn't completely recovered. He kept referring to a Project Ubersoldat. Super soldier. Yes. From what I could piece together, it involves some bizarre synthesis of robotic and biological engineering. For what purpose? Apparently, to create the ultimate killing machine. Good Lord. According to the scientist, this project is Death's Head's baby, the thing most near and dear to his heart, and he's been working on it in one form or another since 1937. I suppose that explains the proto-soldier blueprint and those loping monstrosities as well. But it still doesn't explain the involvement with the occult. No, it doesn't. And there's only one place where we're likely to find that out. Yes, and that's why Agent Blazkowicz is on his way to the X-Labs in Norway as we speak.